Mazal nettkemmil di tedwilin-nneɣ i wen-nefka i lmend n twaɣit, n twaɣiyin, mačči d yiwet i yeḍran di tmurt n Yiqbayliyen, tin imu nsemma SOS Kabylie, tikkelt-a, sin inebgawen. Yiwen daki di Montréal, d ameɣnas n teqbaylit, akkaki, Muḥend Abu Mayni. Azul fell-ak a Muḥend. Azul fell-ak a Racid. Ma yella si Fransa, nesɛa daɣen yiwen, d ameɣnas aduklan, militant associatif, yuɣ tanumi d les associations seg wasmi aṭas aya tura. Waki d Racid Cerfi Mayni, azul fell-ak a Racid. Azul fell-ak a Racid, azul akk fell-awen ay imferrǧen n TQ5. SOS Kabylie n wass-agi, d inebgawen-agi d-twalam akka, ad yili ad t-id-nawi ladɣa ɣef wayen umi semman asenfar aqbayli ulac neɣ zéro kabyle, axaṭer d ayen i d-ibanen tura belli d leplan-nni deg unejmaɛ n ixedmen di Mestɣanem i d-yettbanen ad t-sselḥayen, neɣ il est en train de s'exécuter, ur neẓri acu ad d-yernun ɣer zdat. Uqbel wanect-agi, a wi yufan, am kečč a Muḥend, am kečč a Racid, ad ɣ-d-tinim d acu awal-nwen amezwaru ɣef twaɣit-agi d-yeḍran i tmurt n Yiqbayliyen. Azul fell-ak a Racid i tikkelt nniḍen, azul yakk i wid akked tid i d aɣ-d-yettwalin. S wawal kan awezzlan a Racid, ad d-nini d akken ayagi i d-yeḍran tmurt teqbaylit yesɛa yiwet ssebba. Yiwet kan. Tisebba-agi yefka-yaɣ-tt-id yiwen urgaz iruḥen pour les mêmes raisons, pour la même cause. Xaṭer, acku am yergazen, am tulawin, nɛemmed ad negrent tudrin, wala ad yenger laṣel. Fiḥel ma nniɣ-t-id tfehmem-t irkel. Iɣsan-is di talwit, Lwennas Meɛṭub. Tanemmirt-ik, ad uɣaleɣ ɣur-k a Muḥend. Racid, keččini, awal-ik ɣef twaɣit-agi n tmurt n Yiqbayliyen. Tanemmirt-ik a Racid, tanemmirt a Muḥend i d-yemmeslayen f nnger laṣel, nnger tudrin, d ayen illan, d ayen i nettwali, d ayen i nettḥussu. L'opération Zéro Kabyle i d-illan di Mustɣanem, aql-aɣ nettḥussu-yas deg tedyanin i yeḍran taggara di tmurt taqbaylit. Muḥend, tebɣiḍ ad ternuḍ waqila gezmeɣ-k, kemmel awal-ik, ma yella kra tesɛiḍ ad d-ternuḍ qbel ad nruḥ s aseqsi wis sin. Yerbeḥ a Racid, justement. Justement, i wakken ad nefhem tisebba i ɣ-yessawḍen en 2021, wwin-aɣ-d tafufut alarmi daxel deg yexxamen-nneɣ, sserɣen igerdan, sserɣen tilawin s tadist, sserɣen imɣaren, lmal, kulci yedda, twalam yakk, fiḥel ma nuɣal-d fell-as. Ad naf s kra n twaɣit i d-yeḍran i uɣref aqbayli, yesɛa assaɣ, yiwen wassaɣ, un lien, ad nebdu si la crise berbère n 49, ad nɛeddi tafsut n tmanyin, FFS 63, la décennie noire, acḥal d ijeǧǧigen, acḥal n yetran yessensen di les intellectuels-nneɣ, deg allaɣen iqbayliyen, ad naf yella yiwen wassaɣ. Assaɣ d taqbaylit-nneɣ, assaɣ d tamagit-nneɣ, assaɣ d tamaziɣt-nneɣ. Lukan di neqbel di tazwara kan, ad nettu d acu nella, ad nettu aẓar-nneɣ, tili ass-agi ayagi akk ur d-iḍerru ara. Amek? Ad nwali kan Ben Bella i 62, dɣa Lwennas ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-s mi k-yenna, ula d Ben Bella ak-iqqar nekk d amaziɣ, adrar n Ǧerǧer yecfa ɣef wasmi i yenna isem n Uqbayli ur t-ǧǧiɣ. Bumedyan, kif kif, twalam acḥal n terwiḥin i yewwi, ama d Krim, ama d wiyaḍ. Twalam d acu d-yenna ɣef Yiqbayliyen, les vidéos, elles circulent, il nous accuse de séparatistes et tout ce qui s'ensuit, malgré tout ce qu'on a fait, malgré acu akk i xedmen Yiqbayliyen. Rnu-yas Belxadem. Ah, Belxadem, c'est officiel tout ça. C'est pas n'importe qui. En pleine assemblée, di tefsut taberkat, ala k-iqqar ilaq ad s-ṭerḍiqen allaɣ igerdan s les balles explosives, ak-iqqar ilaq ad s-nceggeɛ ad ten-bombardi. Ah, wali kan. Bon, tura fiḥel ma nerna-d wiyaḍ, c'est aussi officiel et semi-officiel, Naïma Salhi, Ben Sdira, Nourdine Khettal et tout ce qui s'ensuit. Ayagi irkelli, ass-agi nezmer ad d-nini, c'est le couronnement-ines d acu-t. C'est le congrès qui a eu lieu di Mostaganem, un congrès qui a été protégé par des structures, des organisations officielles de l'État. Bon, nnan-d iǧadarmiyen, hein, ils ont été protégés, hein. Le couronnement, donc, c'est le congrès-agi-nni i d-yeffɣen s tekti ulac aqbayli. Zéro kabyle. Donc, a Rachid, i wakken ad d-rreɣ i usteqsi-inek, c'est la mise. Ass-agi, tawaɣit i yeḍran d aṭas, mais tagi tettwafḍeḥ, tban, c'est la mise en branle de l'opération Zéro Kabyle. C'est le début, c'est le commencement de l'opération Zéro Kabyle. Tanemmirt-ik a Muḥend. Tanemmirt a Rachid. Rachid, isem-is Ben Sdira Saɛid, yiwen n uneɣmas yettidiren di Londres, icar-as di yulyu d akken ad sserɣent leɣwabi di tmurt n Yiqbayliyen. Tura atan ahat f wayen i ɣriɣ sya u sya, ama deg uẓeṭṭa n-tmetti, ama deg wayen nniḍen, isfallat neɣ yenna-k d akken ura d aman, yezmer lḥal ad luɣen s le poison. Caki, il a créé une panique. Imi d-teḍra tmes di tmurt taqbaylit, yenna-t-id yakan Ben Sdira, donc d ayen i yeḍran, ayen i d-yenna yeḍra. Donc ayen yenna-d daɣen f usluɣu n waman, aman n tissit, belli ad yili le poison. Bien sûr, tella la panique, yella yiwen n lxuf meqqren, la population iqbayliyen, bien sûr. Ɛla xaṭer commencen yakan toutes les qualités, les boissons, cwiya, lɣaci ugaden, imi d-teḍra tmes, nnan-d ad tili tmes, tella tmes, sikihi ad d-iḍru wannect-a, xedmen-aɣ-d la panique tameqqrant. Donc c'est l'exécution du plan Zéro Kabyle qu'on est en train de vivre. Donc d ayen iqerriḥen mliḥ mliḥ, d ayen, yeɛni, d aɛewwiq ameqqran. Heureusement, Iqbayliyen, ils sont conscients, tella-d cwiya n lemḥadra, lameɛna d ayen yuɛren mliḥ mliḥ i ilmeẓyen-nneɣ, i yimeddukal-nneɣ, i waytmaten-nneɣ akk i yellan di tmurt taqbaylit. Donc, il faut faire très attention, imi d-tella tmes, izmer ad yili le poison ayni, yeɛni, d ayen i nḥus, d ayen i neẓra. Et tout peut arriver, tout peut arriver, ɛla xaṭer déjà aql-aɣ aṭas i imeṭlen deg wigad irɣan deg tmurt taqbaylit. La Kabylie est toujours en deuil, u mazal le plan-nsen mazal ileḥḥu. Donc, ad nini kan la vigilance, la vigilance, ay atmaten. Tanemmirt a Racid. Muḥend, dɣa s usenfar-agi aqbayli ulac neɣ Zéro Kabyle, dɣa d ṣṣeḥ d tidet ad snegren Iqbayliyen, neɣ yella wayen ilaq ad t-nexdem wakken ur d-yettili ara wannect-agi, acu twalaḍ? Assenger n Yeqbayliyen, ɣef leḥsab n wakken i t-walaɣ nekk a Racid, yezmer ad d-yili s sin wudmawen. Yella wudem amenzu, ur cukkeɣ ara ad d-yeḍru, ur cukkeɣ ara ad d-yili, axaṭer la façon dont les guerres traditionnelles, amek i d-ttilint, ur cukkeɣ ara seg ad txedmeḍ am akken yexdem deg umedya Saddam Hussein, Ḥalabǧa, asmi yenɣa Ikurdiyen, les Kurdes s le gaz chimique, c'est trop flagrant, ass-agi-nni ddunit tuɣal d taddart. La communauté internationale ur tettɛemmid ara. Bon, xas ulamma nwala ass-agi tafufut-agi-nni, aṭas i tewwi, mačči d cwiṭ, mais ssexdamen des opérations indirectes, des façons indirectes. Am tagi, am asaged deg Iqbayliyen s waman-agi, s les rumeurs-agi ara d-yetteffɣen akkagi-nni, ad sluɣen aman, et cetera. Mais abrid wis sin, qui est vraiment à craindre, c'est le plus grave, c'est le plus dangereux. D akken, ɣef wakken i ttwaliɣ nekkini, ayagi yakk la xeddmen akka, ass-agi, bɣan ad d-slalen tikti deg wallaɣ n Iqbayliyen, meɛna j'ai la certitude Iqbayliyen ɣef wayen akk iɛeddan fell-asen ur ɣellin ara di tqerract am ta. Ad d-slalen kra n tekti ara ten-yeǧǧen, leɛnaya-k a Racid, ini-yi-d quelque part, mi ara twaliḍ yal aseggas axxam-ik, tawacult-ik, lmal-ik, ayla-k, yal aseggas tu es menacé s times. Ass-agi rnan-d aman, rnan-d ayen nniḍen. Akken ma nella d imdanen, tzemreḍ ad s-tiniḍ nettnadi akk la stabilité, nettnadi akk la sécurité. Ad s-tiniḍ dayen ɛyiɣ, ad ruḥeɣ ad beddleɣ. Uma d agla réellement neɣli di tqerract-agi, d acu ara d-yeḍrun? Ma d agla neffeɣ tudrin-nneɣ, ad aɣ-jemɛent temdinin. Timdinin nessen yakk amek i nga nekkni s Yiqbayliyen. Nesteṛḥib s uberrani, akken ibɣu yili, gar lhiba s t-id-nesnulfu, di leɛnaya-nneɣ i dduri, ul-nneɣ yelli gar-aneɣ akken yebɣu yelḥu, d imeslayen-agi n Lwennas Ayt Mengellat. Ad nili di 10 yid-neɣ, ad aɣ-d-yekcem yiwen waɛrab, ad nettmeslay akk s taɛrabt. D acu ara d-tiniḍ ma yili yiwen uqbayli di taɛrabt? Bon, aɛrab, wid yettmeslayen s taɛrabt. Xaṭer amezruy, même tamussni, les études génétiques ont montré que d Imaziɣen yakk i nella yakk di Tefriqt Ugafa. Ihi d acu ara d-nini ma yiwen ad d-yaf iman-is deg wacḥal n wid yettmeslayen taɛrabt? Ulac ugur. Donc, c'est ça qu'il faut craindre a Rachid. Il faut craindre que ad aɣ-truḥ, xaṭer taqbaylit attan deg idurar. Ma d agla neffeɣ idurar, nekcem timdinin, d taqbaylit-nneɣ ara inegren. Atan ubrid i yuɛren aṭas, ay ugadeɣ ad d-yeglu. Je n'ose pas prononcer awal-agi. Iqerriḥ aṭas, yewɛer aṭas. Tanemmirt-ik a Muḥend. Racid, Muḥend yenna-d yiwen n wawal s wazal-is, d akken aqbayli ad yili, neɣ ad ilin tesɛa iqbayliyen gar-asen yiwen d aɛrab, ad ttmeslayen akk taɛrabt. L'inverse n'est pas juste, anga nniḍen. Donc, annect-agi ahat adabu neɣ wigad i yellan sdeffir le plan-agi, wakken ad ssaɣen leɣwabi n tmurt n Leqbayel, d acu akka i d iswi-nsen, axaṭer ad d-dduɣ deg wawal n Ibn Xeldun, d yiwen n umussnaw n tsusyulujit yettwassnen deg umezruy, i yuran aṭas ɣef Imaziɣen, yenna-k Amaziɣ, d acu-t le berbère, t-id-yenna s tṛumit, ma cfiɣ s imeslayen-is, yenna-k le berbère, c'est lui qui s'arabise en ville. Donc, ihi, annect-agi, ils sont en train d'appliquer facilement, nnan-ak xaṭer Leqbayel anda akka i llan. Acu yeǧǧan akka tura taqbaylit tbedd d acḥal n leqrun, malgré tous les obstacles, d idurar, c'est les protecteurs, idurar akked tudrin. Akka i t-id-yenna Meɛṭub, akka i t-id-yenna, i t-id-tesmektam. Ihi, le plan-nsen, tudrin anda akka i llant di leɣwabi, deg udurar. Donc, ma ssaɣen leɣwabi, acu ara yeḍrun akked tudrin, yakk iqbayliyen ad d-iqqimen, ad d-rewlen akk à les villes. Et les villes, c'est facile à arabiser. Twaliḍ Friḥa, ma Ɛeẓẓugen, neɣ Aqbu, neɣ Iwaḍiyen, zik ḥaca Draɛ Lmizan, Draɛ Ben Xedda, tura d timdinin anda akka tella teqbaylit, amek ixeddem udabu azzayri, ibnu lbaṭimat, ad d-isdukkel, yal lbaṭimat ad d-isekcem 10 n waɛraben, ad uɣalen d'ici 10 ans, Leqbayel-nni n Friḥa, n Iwaḍiyen, d akka heddren taɛrabt, akka kan, ahat, avec le temps, il mise sur le temps, d'ici 50 ans, 100 ans, ad truḥ teqbaylit. Est-ce que twufqeḍ wigad i d-iqqaren akka? D ṣṣeḥ, Racid, ayen i d-tenniḍ akkit d tidet, ala xaṭer ad nwexxer kan ar deffir, les années précédentes, aqbayli, ma iruḥ ar Wehran, neɣ ar Ɛennaba, neɣ ar Mustɣanem, ad s-yini blad Leqbayel. Iruḥ-d s blad Leqbayel. Akken aṭas n Leqbayel i yellan dans l'Ouest, d ixeddamen, wwin-asen l'économie, le savoir-faire, parce que Leqbayel d ixeddamen, mais s taɛrabt i heddren. Ɣas akken i ǧehden Leqbayel deg tmurt n Waɛraben, mais s taɛrabt i heddren. Mais yiwen Waɛrab kan, ma iruḥ-d ar tmurt taqbaylit, d nekkni ay iheddren s taɛrabt. Donc ça, c'est pas normal. Yerna ad d-iniɣ kan, ad rebondiɣ ɣef wayen i d-tenniḍ zgelina, imi ay qqaren kra les lives, ay qqaren les dommages collatéraux. Je suis pas d'accord. C'est pas des dommages collatéraux. C'est des vies humaines i tesruḥem. C'est l'opération zéro Kabyle i tappliquim, i txedmem akkenni. Il y a pas de dommages collatéraux deg tmeslayni i txedmem akka, neɣ 2001, asmi mmuten 120, 128 les jeunes. Yiwen ma iruḥ, ulac la solidarité nationale. Tura, imi calculin kullec, comme quoi, atan xawa xawa. Atan xawa xawa. Donc, d ayen i ibanen akkit, mačči d nekk i t-id-innan, d ayen kan i nettwali, d ayen i nettḥussu, d ayen i ttḥussun yimdukal-nneɣ, waytmaten-nneɣ i yellan di tmurt. Isallen ttlaḥaqen-d tous les jours, i d-ttlaḥaqen, nesɛa aṭas les preuves, nesɛa aṭas les témoignages, nesɛa aṭas, u nesɛa l'occasion ad t-id-nini akken ma llant. Donc, effectivement, ayen i d-tenniḍ, c'est très, très juste, Rachid. Tanemmirt-ik a Rachid, ad d-uɣaleɣ ɣur-k a Muḥend, awal ɣef tiwizi neɣ ɣef l'élan de solidarité d-yellan akka di twaɣit-agi, wala tin qbel-is, le Covid, d acu d awal-ik? Ayagi a Rachid, d ayen igerrzen, walan-t akk medden. Awfan, lukan seg yiḍelli i yella de façon naturelle, ulac am wayen. Meɛna Racid, nekk yewwi yecban, bɣiɣ ad amneɣ s yis. Meɛna mi ara twaliḍ ciṭuḥ kan ar deffir, yella usteqsi ad d-yasen, weḥd-s il s'impose. Amek? Cḥal n twaɣiyin i yeḍran? Ula d awal ur d-yeffiɣ ara deg yimi-nsen pour condamner. 128 n terwiḥin, ula d yiwen deg-sen ur d-yenni ara, rǧut, ayagi txeddmem diri-t, xerṣum. Alors, ass-agi, on se pose une question. C'est que, wagi, c'est un constat, d asteqsi, tout simplement. Amek? D tawaɣit tamenzut i d-yeḍran deg wasmi i d-ilul le MAK. Ilul-d le MAK, tawaɣit tamenzut yeḍra-d wayen werǧin i d-neḍri. Alors on se pose une question. Est-ce que d nekkni i ten-iɣaḍen? Est-ce que nɣaḍ-iten imi d-walan ayen yeḍran yid-neɣ? Et si c'est ça réellement, lemɣiḍat i ten-nɣaḍ, amek? Di 2001 ɣellin warrac-nneɣ am ẓerẓur. Sṭerḍiqen allaɣ-nsen s les balles explosives. Encore, yiwen ur d-yenni awal, yiwen ur d-yenṭiq. Ass-agi usan-d, tekker tmes ar ɣur-neɣ, bon, ad asen-ibarek Rebbi, ur ten-nettu ara. D lxir ameqqran, ad asen-necfu, ad yeqqim deg umezruy-nneɣ. Meɛna, nekk yewwi yecban, je me pose une question. Encore une fois, est-ce que nɣaḍ-iten? Neɣ ttraǧun iswi nniḍen deffir waya? Est-ce que d aḥebbas, d abaraj i bɣan ad d-rren i usenfar-agi i yebɣa ad t-id-yawi ama d le MAK, neɣ tamiwin nniḍen, ama d Akal, ama d l'URPK, ama wid yettxemmimen à les solutions, neɣ wid yebɣan la régionalisation, yal yiwen acu n tekti i yesɛa. Donc, nekkini, pour être honnête, ur ttfhimeɣ ara tout à fait lemɛawna-agi. Ur tefhimeḍ ara. Non. Tamuɣli-k a Racid, ɣef lemɛawna-agi i d-iruḥen si yal tama n tmurt, ar tmurt n Iqbayliyen? Lemɛawna-agi a Racid, tezwar-itt tmurt taqbaylit ar wannect-a. Ɛla xaṭer ayen yeḍran deg les régions nniḍen arabophones, Iqbayliyen, ils étaient au premier rang. Donc, d i ddran, d kan i ddran, ɛla xaṭer ruḥ kan à l'histoire, ad twalim Iqbayliyen, ama di la révolution, ama dans les catastrophes naturelles, ama dans l'humanitaire, Aqbayli, toujours au premier rang, d win i yettselliken lemḥayen. Donc, et puis c'est bizarre, du jour au lendemain, il y a des caravanes qui s'organisent dans toutes les wilayas n tmurt tazzayrit. Amek, il y a ni organisation, ni comité d'accueil, ur neɛlim ara d acu yellan deffir wannect-a. Ad sen-ibarek Rebbi wid i yettɛawanen. L'humanitaire, aql-aɣ akk, aql-aɣ nxeddem dans l'humanitaire, nettɛawan yal lǧens n ddunit, ur nxeddem ara la différence. Être humain, waqila, ur zmiren ara ad d-fken les leçons dans l'humanitaire. Aqbayli, c'est un humanitaire. Yesɛa ul, yesɛa tasa, yettɛawan, ireffed win yeɣlin. Mais amek ad tceggɛeḍ toutes les wilayas, toutes les wilayas, ar tmurt taqbaylit, sans comité, sans cellule, sans un plan de quand même de, illa wayen illan deffir wannect-a. C'est pas comme ça qu'on fait l'aide humanitaire. Mačči kan akka anarchiquement. Donc, ad twalim, mazal aql-aɣ ntabaɛ isallen, ad twalim d acu ara yeḍrun ar zdat. Ɛla xaṭer, tout est anarchique. Tout est anarchique. Et puis, d acu yellan deffir? Ur neɛlim ara win i d-ikecmen, ur neɛlim ara win yeffɣen. Nekkni taddart, imi ad d-ikcem uberrani, il est repéré, neɛlem melmi i d-ikcem, neɛlem melmi ara iruḥ. Tura akka, c'est une anarchie totale. Donc, c'est toujours l'application du plan i d-nenna au début, le plan zéro Kabyle. Tanemmirt-ik. Ad nesmekti kan wid i d-yettwalin TQ5, d akken Racid Cerfi, nniɣ-d d ameɣnas aduklan, yuɣ tanumi yakk ayen icudden les associations, ladɣa yella gar wid i d-yellan gar imezwura i d-isbedden Aza Rouge neɣ Aza Azeggaɣ, mi d-ilul kan di tazwara-s. Muḥend, ad d-uɣaleɣ arma d ɣur-k, keččini ma fehmeɣ seg imeslayen-ik, d akken anegzum d Lezzayer, din i tetteddu, axaṭer aṭas akka i neqqar akka di Facebook sya u sya, ha tura Iqbayliyen wwḍen ar yiwet teswiɛt anda fehmen belli d ulaqrar, on doit se prendre la Kabylie en charge, akka i d-tenniḍ, soit dans un cadre soit fédéral, neɣ autonomie, neɣ régionalisation, voire même jusqu'à l'indépendance, ma yella yeqqur uqerru-nsen. Acu ad d-tiniḍ ɣef annect-agi? Wellah a Rachid, honnêtement, pour être honnête avec moi-même et honnête akked wid i d aɣ-d-isellen. Nekkini, asmi i d-tebda tektiwin-agi di 2001, am akkenni, lḥaǧa tamezwarut i d-yusan deg uqerruy-iw d wid d irgazen i nefka, d irgazen i iruḥen d asfel ɣef tmurt-agi. Amek? Acḥal n yergazen i yemmuten, ass-agi nruḥ, yusa-yi-d yewɛer mliḥ ad t-qebleɣ, xas ulamma Ferḥat deg wasmi lliɣ d amecṭuḥ, je m'intéressais beaucoup ar wayen d-yeqqar. Ufiɣ yettnaɣ ɣef yiman-nneɣ, yettnaɣ yakk fell-aɣ. Alors que nekkni nelha d wayen nniḍen, ddunit-nneɣ, d temɛict-nneɣ. Bref, mais ufiɣ-d ssima, akud yettaẓ ar zdat. Ufiɣ-d ssima, tella tidet deg waya, malheureusement, neqqar s teqbaylit, yettban usigna s wayes tekkat. Bɣiɣ ad d-iniɣ ala a Racid. Mais malheureusement, la réalité, elle nous rappelle à l'ordre. Tigawt, neɣ tibawt, amek i s-neqqar s teqbaylit? Tilawt, tilawt. Tilawt, amek i s-neqqar s teqbaylit, tettarra-yaɣ-d d akellex kan ara nkellex ɣef yiman-nneɣ. Amek? Mi ara nwali les indices de l'Algérie nouvelle, le nouveau gouvernement, les indices, ils sont là. Le premier ministre de l'éducation, rran-aɣ un islamiste. L'islamisme, nwala d acu i d-yewwi di tmurt. L'islamisme i d-yewwi le clan d'Oujda, yukked Maṣer, yukked Fransa i iɛawnen l'armée des frontières ad d-tekcem ar tmurt-nneɣ, tessers tuccar-is, nwala le bilan ass-agi d acu d-yewwi. Il est catastrophique sur tous les plans. Aql-aɣ la nettɛici, nettwaḥuza yakk deg uksum-nneɣ, surtout, surtout, ladɣa, ladɣa nekkni s Yiqbayliyen. Wagi d amezwaru. Yerna-d le Ḥirak, yerra-yaɣ-d, nekk n yecban, yerra-yi-d ciṭuḥ usirem. D acu? Xas akken di tazwara sɛiɣ cwiya n ccek. Sɛiɣ cwiya n ccek. Mais asmi i d-kkren yergazen, ssawḍen-ten ar lḥiḍ, nnan-as ad aɣ-d-tinim d acu, amek i twalam ad tili Lezzayer-agi uzekka. Yenna-yas yiwen ad neqqimet ar ṭṭabla, ad narut lkaɣeḍ, ad t-nestenyit, ad d-nini amek i tt-nebɣa. D tamagdayt, izerfan n wemdan, aqader les minorités, aqader lḥuquq, izerfan n tmeṭṭut d urgaz ad d-asen kif kif, et cetera. Wa deffir wa. Oui. Ak-qqaren ala. Ak-qqaren mi nesseɣli wagi, umbeɛd ad nessefham. Tɛedda fell-aɣ tagi déjà, nwala-tt. Tɛedda fell-aɣ. Wala anda d-nufi iman-nneɣ ass-agi. Rnu, le traitement réservé aux libertés par l'Algérie nouvelle. Anda tella tlelli umeslay? Anda tella tlelli ineɣmasen? N ddin, n ddin. Tinna, la liberté de culte, hein? Les libertés individuelles, collectives, la liberté tmaziɣt. Iḍelli nwala akkenni ula d annay amaziɣ, même pas aqbayli, mačči aqbayli, hein? Amaziɣ, il va être interdit. Hein? Rnu, tallut i d-yuli l'islamisme, nwala-t ass-agi di tmurt n Yiqbayliyen, amek yewweḍ. Tilawin-nneɣ yak uɣalent s lḥiǧab, arrac-nneɣ yak uɣalen s iqenduren, ičumar, tiktiwin-nsen, mi ara sen-nsel ad ttmeslayen di tilivizyu neɣ anda nniḍen, les phrases-nsen, n yiwet la phrase, ulac une phrase ur nesɛi ara une idée à connotation religieuse, islamiste. Je dis bien. Ma sha Allah, lḥemdullah. Ayagi ulac-it yakk zik, a Racid, necfa amek i nettmeslay. Niɛm lwakil, ulac yakk ǧur akka. Uqsimu billah, ulac-it zik. Et pourtant, nesɛa yirkel awalen i yellan deg umkan n wigi, d acu ara nettwali? C'est que ala nettekkes tilajurin n teqbaylit, ad nettarra tilajurin n taɛrabt di teqbaylit. Amedya, zik jida teqqar-d unzeɣ-as i Rebbi, tura qqaren lḥemdullah. Zik teqqar-as ma yebɣa Rebbi, tura qqaren ncallah. Donc ttekksen ayen yellan d taqbaylit, ttarran-d s isem n ddin. D agellid ameqqran, yuɣal d Allah. Ayen d taqbaylit-nneɣ ara yettegrurujen ay atmaten. D taqbaylit-nneɣ ara yettegrurujen a wid s kra n win neɣ s kra n tin ass-agi i yeddan deg ubrid-nsen ad yesteqsi iman-is. Ad s-yini lukan, Racid, suref-iyi ad d-fkeɣ yiwen umedya. Maɛlic, fudala deg wul-ik. Wagi di twacult-iw. Iɣaḍ-iyi mliḥ lḥal. Asmi i tt-walaɣ akken tusa-d ar ɣur-i, Racid, ur tt-ɛqileɣ ara. Truḥ-d ad tsellem fell-i, nniɣ-as rǧu, aberkan-nni extrémiste, win akken i l'Afghanistan, mais c'est incroyable. Il était inimaginable, ur zmireɣ ara ad d-xayleɣ annect-agi deg useggasen n 70, deg useggasen n 80. Truḥ, nniɣ-as rǧu, anta tagi? Yuɣal nnan-iyi-d. Nniɣ-as suref-iyi, ur kem-ɛqileɣ ara. Mačči d kemm. Asmi truḥ tekkes-it, tuɣal-d akken i tella, bon, ad nemmeslay, nesqerdec timsal gar-aneɣ. Fkiɣ-as yiwen usteqsi. Nniɣ-as a weltma, di leɛnaya-m ini-yi-d, lukan tilawin yakk n Yeqbayliyen ad uɣalent am kemm ad s-tessarmeḍ. Teṭṭerḍeq yiwet teḍsa, tenna-k c'est la catastrophe. Aḥeqq Rebbi a Racid, Rebbi ara yi-d-isel. Ar d wagi i d awal-is, tenna-k c'est la catastrophe. Donc ay atmaten, ad nesteqsi iman-nneɣ, est-ce que numen s waya, neɣ llant tsebbiwin nniḍen i d aɣ-yeǧǧan ad nexdem ayagi? C'est que ma netbeɛ abrid-agi, d asegrurej n teqbaylit-nneɣ, d asegrurej uẓar-nneɣ, d asegrurej n laṣel-nneɣ uɣur ara nleḥḥu. Ur tamsalt-agi n llebsa tuɣal elle fait partie s wudem ur usrid, indirect, du zéro kabyle. Parce que ma yella beddlen llebsat, leɛwayed-nneɣ, ansayen n llebsat, dayen, c'est comme si zéro kabyle, d taqbaylit i sengaren, c'est ça. Tout à fait. Voilà. Parce que taqbaylit mačči d awal kan. Taqbaylit d llebsa, taqbaylit d tameslayt, taqbaylit d leɛwayed, taqbaylit d les valeurs azalen, taqbaylit d les relations i yellan gar-aɣ akked imawlan. Si melmi ara d-tekcem yessetma-tneɣ nekkni daxel twacult, en plus ad ak-d-terr ayen ad ten-yif uqerruy-is. Nesɛa kra n wugur akked umendil, nesɛa kra n wugur akked tfulart, nesɛa kra n wugur akked tqendurt n Leqbayel, mačči armi d asmi i d-usan les salafistes ar tmurt n Lezzayer, isem-is i nella d inselmen, lejdud-nneɣ llan d inselmen, neqqar l'affaire-agi, la religion, l'affaire-agi n tneslemt, neqqar-it si zzman aqdim, neqqar-it gar-ak d bab-ik. Asmi ara temmteḍ, d keččini kan ay yettuḥasben ɣef wayen i txedmeḍ, u Rebbi iman yenna-t-id subḥanu, yenna-d, isem-is, lferq i yellan gar-awen, لا فرق بين عربي وأعجمي إلا بالتقوى. D lefɛayel-ik kan. Et puis, mačči ar yiwen uzekka ara nruḥ, a Muḥend. Mačči ar yiwen uzekka ara nruḥ. Tout à fait, a Rachid. Rnu-d i waya, sur le plan économique, même Rebrab, ar ass-agi di l'Algérie nouvelle, ur t-ǧǧan ara ad yexdem lecɣal-is akken iwulem. Rnu-d la position anti-kabyle. Ass-a ur di twaɣit, mačči ar ccḍeḥ, mačči d la JSK kan. Même d ddunit-nneɣ, d tamɛict-nneɣ i yellan la nettmettat am yizan, ass-agi s la Covid, atan ala ɣ-ttekksen ayen ala d-nettawi nekkni, ma t-id-nettaɣ s tedrimt neɣ ad nettceggiɛ i twaculin-nneɣ, d tamurt taqbaylit i yenṭerren yakk, atan ala ten-ttekksen. Ad k-qqaren ur ten-tesɛeddayem ara. Rnu a Racid, iḍelli, mmeslayeɣ akked mmi-s ɛemmi di tilifun, yenna-yi-d d akken les produits-agi pharmaceutiques ala nettceggiɛ si berra, akken ad kecmen, neẓra yakk, nwala yakk, d tamurt taqbaylit i yenṭerren s tmes-agi. Ala yeqqar ttekksen 30% n wayen ala nettceggiɛ. Aɛǧab-ak a Sidi Rebbi. Amek ur tettamneḍ ara s le projet le MAK? C'est vous qui nous poussez à suivre le MAK. Vous nous laissez pas le choix, ur aɣ-teǧǧam ara lxetyar. Kenwi i ɣ-ideggren ad neddukel MAK nnig wul-nneɣ, xas ur numin ara s yis di tazwara. Qu'on le veuille ou non. Tagi d tilawt, tagi c'est la réalité, tagi c'est ça la vérité. Tanemmirt. Mazal quelques points, suref-iyi, ṭuqten a Racid, ad ḥebseɣ kan da. Ṭuqten a Racid. D imsal-nni tineggura, ma ulac aɣilif. Ṭuqten. Ṭuqten a Racid. Ssarmeɣ d akken je me trompe. J'espère que je me trompe, mais ass-agi ilaq ad nini d akken tamurt taqbaylit, Iqbayliyen, ils n'ont plus rien à prouver aux autres Algériens. Ass-agi, c'est plutôt les autres Algériens qui doivent prouver i Yiqbayliyen d akken ɣelḍen, d akken ils se trompent deg usenfar-agi-ni n zéro kabyle. Tanemmirt a Racid, attan tiririt ay. Tanemmirt, tanemmirt a Muḥend, yeččur wul-ik. Tura tekfiḍ d acu yellan deg wul-ik. Ad neǧǧ Racid ad d-yini kan ula d netta, u d awal aneggaru daɣen. Maca ad smektiɣ kan d akken wigad ur neẓri ara, am Racid Cerfi, am Muḥend Abu, llan ttekkan di tuddsa-nni, Amicale des supporters de la JSK, anda skecmen-d aṭas taqbaylit di tmettant n JSK, i tt-yessawḍen tewweḍ armi d la finale, aṭas n lqeddim. Ad nuɣal ɣur-s ahat di tedwilin tiyaḍ. A Racid, awal-ik aneggaru. Oui, nekkini a Racid, ad ruḥeɣ kan à les 128 jeunes i yemmuten, s rrṣaṣ s udabu azzayri amhersan. Ulac la l'enquête, ulac, ur ṭṭfiren ara, am akken kra ur yelli. Alors que c'est une douleur, c'est une trace qui peut pas s'enlever, et les familles, d imir-nni, ur yumineɣ s lḥirak, ur yumineɣ s la réconciliation, parce que aqbayli d aqbayli, ayen nniḍen d ayen nniḍen. On n'est pas raciste, on n'est pas, mačči d wid i yessexraben, nettnadi kan l'identité-nneɣ, taqbaylit-nneɣ, ur d-ikeččem ara wayen nniḍen. Après, les croyances religieuses, on les respecte, mais taqbaylit, c'est sacré et n'est pas négociable. Ilaq ad nehder s teqbaylit, ad neqdec s teqbaylit, ad nmeyyez tiktiwin-nneɣ, ilaq ad ilint s teqbaylit. Ulac la taɛrabt, la la religion, la rien du tout. Donc, atan wawal-iw a Racid, taqbaylit, avant tout. Tura, c'est une question d'existence. Ma tqeblem, aql-akem tettwalim anida ça se dégrade à une vitesse incroyable, d lḥiǧab, d l'islamisation de force, d la salafisation, c'est trop. Ma tebɣam ad tenger teqbaylit, atan ad nsusem, ad nehder tura. Nekkini ur ssusumeɣ ara, imeddukal-iw ur ssusumen ara, le mouvement associatif iqbayliyen ur yessusum ara, parce que c'est pas normal, il s'agit de notre avenir, il s'agit de notre identité. Tanemmirt, tanemmirt a Racid Cerfi d mmi-s n At Weɣlis. Tanemmirt a Muḥend, mmi-s n At Yiraten. Isya ad nemlil di tedwilin nniḍen, d isental nniḍen. Ad neqqim kan dima di SOS Kabylie, maca ad nawi isental nniḍen. Ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.